האלט מען דף עיין ו' עמוד א', רמי ליה רב עמרם לרב ששת, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רב חנא זכרי' עליו השלום, זמן חודש לך sponsor רבי עקיבא קזלניק לעילוי נשמת זיין באבע מרת פייגא בת רבי ישראל חיים עליו השלום. So, היות מען גייט ארויס אויף א נייע train בקרוב, מען גייט לערנען מסכת הוריות, און הוריות איז like די מבוי אריין אין קדשים, זעט אין אסאך מסכתות, ממש פאר די end פון די מסכתא איז דא א מעין פון די התחלה from די following מסכתא, so די גמרא גייט דא ברענגען א סתירה פון אונזער משנה צו עניני קדשים מסכת קדשים, פון מסכת זבחים פון אנדערע פלעצער. So רמי ליה רב עמרם לרב ששת, רב עמרם פרעגט א סתירה צו רב ששת, ניין אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה, השפודין והאסכולי, דאס איז די spit, דער שטעקן וואס מען לייגט אדורך וואס ליגט ממש אין די פייער, מען לייגט עס אריין אין פלייש אבער ממש אויף די פייער, מלבנן באור, דארף מען עס גליען אין פייער, כדי צו כשר'ן דארף מען גיין די געוואלדיג הכפלתו, correct, די תלמיד חכם אין די house, מען דארף עס גליען. פרעגט די גמרא והתנן, אונז האבן געלערנט לגבי קדשים, השפוד והאסכולי איז גענוג מגעילן בחמין, מען כשר'ט עס מיט הייס וואסער, so וואס רעדט מען דארט וועגן? די משנה אין זבחים רעדט וועגן קרבנות וואס די פלייש קען מען עסן, למשל א חטאת, א שלמים, so א קרבן חטאת ווערט געגעסן אין די עזרה נאר דורך כהנים, א קרבן שלמים קען מען עסן אין גאנץ ירושלים, any מענטש, except די חזה ושוק וואס מען געבט פאר די כהנים, וואס איז ריין קען עס עסן. ווייל יעדע קרבן דארף מען עסן within a certain time limit, די תורה האט באשטימט די צייט ווען ס'איז, א קרבן חטאת איז דא יענע טאג און די נאכט נאכדעם, יום ולילה, א קרבן שלמים האט נאך א עקסטרע טאג, so ס'איז שני ימים ולילה אחד, right, א following day, אבער any פלייש נאך די official צייט וואס די תורה האט געלאזט ווערט עס נותר, ס'איז אסור באכילה, מען דארף עס פארברענען. נאר די כלים וואס מען פרעגלט, וואס מען באקט, וואס מען קאכט די קרבן, די שפוד און די אסכולי, זאפן איין פון די פלייש. ווען ס'גייט אדורך די זמן אכילת הקרבן, ווערט די איינגעזאפאכטס ווערט נותר, מען טאר עס נישט עסן. ממילא דארף מען עס כשר'ן פון די בליעות וואס זענען אריין, כדי מען זאל עס קענען נוצן די נעקסטע מאל פאר נאך פלייש פון קדשים, ווייל ס'זאל מעגן, מ'זאל עס מעגן עסן. אבער טאמער נישט גייט די איסור אריין גיין און ס'וועט זיין נותר, we're gonna have a problem, נותר איז גאר א הארבע איסור, די איסור איז מיט א עונש פון כרת. So די משנה לערנט אונז, כדי מכשיר צו זיין די שפוד און די אסכולי, קען מען עס אריין לייגן אין הייס וואסער. הייס וואסער רותח'ן איז סאך ווייניגער ווי ליבון. ליבון פארברענט די כלי, דאס איז only like a dip in hot water. So וואס איז א חילוק צווישן די צוויי? אמר ליה האט רב ששת געזאגט, עמרם ברי, ס'איז א לשון פון אהבה, like my dear son עמרם, אבער ס'איז מער אזוי ווי א תלמיד, מה ענין קדש מאי צו גילוי עובדי כוכבים, וואס פרעגסטו מיך א קשיא פון עבודה זרה versus קדשים, הכא לגבי קדשים היתירא בלע, בשעת די פלייש האט זיך איינגעזאפט אין די כלי אין די בית המקדש, איז געווען א מיט א זאך וואס איז מותר באכילה, אויב אזוי פארדעם איז גענוג סתם צו dip ן אין hot water, מה שאין כן התם לגבי עבודה זרה איסורא בלע, די עבודה זרה איז א שטיק א שטיק עבודה זרה, איז סאך הארבער, דארף מען האבן ליבון דארף מען עס ממש גליען. אמר רבא האט רבא געזאגט סוף סוף, bottom line, וואס זאג איך, ווען מען האלט עס שוין ביים כשר'ן כי קא פליט, ווען ס'שפייט אויס די איסור און דו ווילסט עס נוצן נאכאמאל, at that point איז עס שוין נותר, אויב אזוי ווען ס'איז נותר איסורא קא פליט, איז עס ממש equal די זעלבע זאך, פארוואס זאל נישט די וועג פון כשר'ן זיין די זעלבע, און היות די כשר'ן נעמט נישט ארויס אלעס, ס'בלייבט נאך אלץ אין די ווענט, די regular כשר'ן, ס'גייט נאר ארויס פון ליבון, אויב אזוי איז עס נותר און ס'וואלט געדארפט זיין אסור. אלא אמר רבא זאגט רבא מאי הגעלה נמי ווען ס'שטייט די ווארט הגעלה לגבי קדשים מיינט עס שטיפה און מריקה, אין other words באמת די משנה אין זבחים איז אויך מודה אז די שפוד און אסכולי דארף האבן ליבון כדי ארויסנעמען א הונדרעט percent confident אז ס'נישטא קיין איסור מוז מען עס גליען אזוי ווי שטייט ביי אונז אין די משנה. די הגעלה וואס שטייט דארטן לגבי מריקה און שטיפה וואס לגבי קדשים איז חוץ פון די איסור חוץ פון די אנדערע process חוץ פון די אנדערע זאכן וואס מ'דארף טון ס'איז דא מריקה און שטיפה און ס'איז אויך דא ליבון. ס'איז similar צו וואס אונז האבן געלערנט נעכטן אז נאך די הגעלה, נאך די ליבון, דארף מען אויך האבן טבילה. Right איז one step further, עס שטייט נישט אלעס detailed, אבער ס'איז דא נאך א זאך וואס מ'דארף האבן. די זעלבע זאך מיט קדשים נאך ליבון, דארף מען האבן מריקה און שטיפה, און די תנא רופט עס אן אז א שם הכולל הגעלה. פרעגט די גמרא, אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט מי דמי, how are you comparing הגעלה און מריקה און שטיפה, ס'איז צוויי completely אנדערע זאכן, די משנה רופט אן מריקה און שטיפה, די משנה רופט עס אן הגעלה, איז עס צוויי אנדערע זאכן, פארוואס? ווייל מריקה און שטיפה במציאות איז בצונן אפילו מיט קאלטע וואסער, הגעלה איז נאר בחמין מיט גאר הייסע וואסער. Now ס'איז אינטערעסאנט סתם רשי ברענגט דא צו, ווען ער איז מסביר די כח פון הגעלה, וואס מיינט די ווארט הגעלה, זאגט רשי א לשון פון ברעכן, ס'איז מקיא, ס'ברעכט עס אויס וואס האט איינגעזינקן, ס'שפייט אויס וואס האט איינגעזינקן פריער, דאס איז די שורש פון די ווארט הגעלה איז א לשון פון ברעכן, די פסוק זאגט לא תגעל נפשי אתכם, די מיין זעהל זאל ענק נישט אויסשפייען, יא ס'איז א לשון פון אויסשפייען, נאר obviously אויסשפייען איז נאר שייך ביי חמין, קאלט וואסער שפייט עס גארנישט אויס, אויב אזוי וויאזוי קענסטו זאגן אז מריקה און שטיפה זאל זיין בצונן זאל זיין די זעלבע זאך פון הגעלה? אלא אמר אביי, זאגט אביי, יגיד עליו רעיו, דער תנא האט מקצר געווען זייער זייער שטארק, ער האט אנגעכאפט each משנה איין חלק פון די סדר פון מכשיר זיין, ער האט זיך פארלאזט אז די צווייטע גייט דערציילן whatever information איז missing, יגיד עליו רעיו, זיין חבר איז gonna fill in the gaps, whatever blanks there is. לפעמים מ'גייט ווייטער, אין די שטאט קראקע אין די אלטע בית החיים איז דא אסאך גדולים וואס ליגן דארטן, ביניהם איז אויך די מגלה עמוקות. נאך פאר די מלחמה, ממש לעבן די פיס פון די מגלה עמוקות, איז געווען דארטן א מצבה וואס איז געשטאנען דא ליגט באגראבן א מענטש וואס מען ווייסט נישט ווער עס איז, עס איז געשטאנען די ווערטער יגיד עליו רעיו. אפילו איך זאג דיך נישט ווער עס איז, but די מציאות אז ער ליגט אזוי נאנט צו די מגלה עמוקות, that's his official license זאלסט וויסן אז ער איז געווען א דערהויבענע איד. וואס איז די story behind דאס? ווערט געברענגט אז ס'געווען א אינגערמאן וואס איז צוגעקומען צו די חברה קדישא, א אינגערמאן פון א צווייטע שטאט איז אנגעקומען צו די גבאי פון די חברה קדישא, קיינער האט נישט געוואוסט ווער ס'איז, זאגט ער ער וויל קויפן א חלק real estate דא אין די בית החיים, ער וויל קויפן א חלקה, זאגט ער נישט סתם א חלקה, איך וויל האבן די נענסטע חלק נאנט צו די מגלה עמוקות, זאגט אים די גבאי פון די חברה קדישא not a chance אין הויזן, ס'איז נישטא, ס'איז נישט מעגליך אזא זאך, ס'איז נישט מעגליך, די גאנצע בית החיים דאס איז די חשוב'סטע פלאץ, דו קענסט נישט סתם אזוי אנקומען, דו ווילסט האבן די special פלאץ, זאגט ער איך וועל צאלן פאר דעם כל הון דעלמא. נאר דער גבאי פון די חברה קדישא איז שוין געווען א עלטערע איד, ער האט געטראכט אז by the time דער אינגערמאן וועט נפטר ווערן וועט ער שוין לאנג זיין אין א better place, אויב אזוי לצורך פרנסה קען מען מיקל זיין, און ער וועט נעמען די געלט, ער וועט טון וואס ער דארף טון, זיינע קינדער זאלן כאטש קענען חתונה מאכן, קויפן הייזער פאר די קינדער, האט ער ארויפגעלייגט א הויעכע פרייז, ער האט עס פארקויפט. יענע נאכט איז דער אינגערמאן נפטר געווארן, ס'איז ארומגעגאנגען א בת קול ארום אין די גאנצע שטאט, ס'איז נפטר געווארן דא א פלוני אלמוני, מ'האט נישט קיין אהנונג ווער ס'איז, קיינער ווייסט נישט ווער ס'איז, און זאל קומען א מת מצוה און מ'זאל קומען באגראבן. now, ס'איז אים שווארץ געווארן פאר די אויגן, וואס טוט מען דא מיט די, ער האט געכאפט גלייך ווער דאס איז, ער האט אים דערקענט, ער איז א חברה קדישא, ער האט נישט געוואוסט וואס צו טון, האט אים געלייגט דארטן ביים עק פון די בית החיים, שא שא, ער גייט שוין גארנישט זאגן, קיינער וועט נישט וויסן, nobody else knows about it חוץ פון אים, און שוין. יענע נאכט קומט ער אים אין חלום אריין, ער זאגט אים, האלא, אונז האבן געהאט א געשעפט, האסט נישט מקיים געווען דיינע ווערטער. האט ער עס ignore ט. ער איז געקומען איינמאל, נאכאמאל, נאכאמאל, און נאכדעם האט ער אים אנגעהויבן סטראשען, ער גייט אים רופן צו דין תורה, ער האט נישט געזאגט ווי דין תורה, צו די lower level, צו די upper level, האט אים אנגעכאפט א פחד און א ציטער, און ער איז געלאפן צום רב פון שטאט, מען רעדט דא פון בערך 400 plus יאר צוריק, און דער רב זאגט אים listen, based אויף וואס דו דערציילסט מיר, it sounds like ער איז א דערהויבענע נשמה, אויב אזוי לאמיר טון אזוי, גראב אויף צוריק דער קבר פון דעם מת, גראב אויף די plot לעבן די מגלה עמוקות, און זאל ער care נעמען פון זיך אליינס, מאך עס אויף און זאל ער זיך אליינס מסדר זיין, זאל ער אריבער גיין. די נעקסטע טאג האט מען געטראפן די מת אין די נייע קבר. now since מען האט נישט געוואוסט ווער דאס איז, האט מען געשריבן, nobody had any idea, יגיד עליו רעיו, די פאקט אז ער ליגט דא לעבן די מגלה עמוקות איז proof אז ס'איז א דערהויבענע נשמה, we don't know who it is. now, based אויף די pictures וואס מען זעט אויף די פלעצער ווי מען קען זען pictures, זעט מען אז כ'מיין מ'האט לעצטנס גענומען איינע פון די אלטע מצבות פון די בית החיים וואס די נאציס האבן אומגעווארפן, און מ'האט ארויפגעשריבן אויף דעם יגיד עליו רעיו, די ווערטער. but ס'איז נישט די ריכטיגע די original מצבה, די original מצבה האט מען בטל געמאכט, האט מען צוהאקט בשעת די מלחמה, אבער אזוי פון די יגיד עליו רעיו. so אביי זאגט. נאציס איז געווען כמעט אזא מעשה. דא אין שיס פון valley איז געווען א bungalow town ס'איז געווען שווארץ bungalow town. די בעל הבית האט געהייסן לואי שווארץ. אלי'. איך קום נענטער, איך קום נענטער, רעד העכער. אלי' שווארץ, לואי שווארץ האט געווען א פרומער. און מען האט אים געפרעגט ווי מען קען נוצן א bungalow צו מאכן א מנין דארטן, און ער האט געזאגט you know יא, יענע נאכט איז ער געשטארבן. און מען האט אים געגעבן א נאמען נאך okay. יגיד עליו רעיו. so אביי זאגט whatever is missing מ'שרייבט א קורצע לשון און מען each one is filling in the gaps for the other. so תנא הכא לגבי עבודה זרה שטייט אז ס'דארף האבן ליבון, והוא הדין להגעלה ס'דארף אויך האבן הגעלה אזוי ווי שטייט אין די אנדערע משנה. תנא התם לגבי קדשים שטייט אז ס'דארף האבן הגעלה, והוא הדין לליבון און מ'לערנט ארויס פון אונזער משנה אז ס'דארף האבן ליבון קומט אויס אז סיי ביי עבודה זרה סיי לגבי קדשים דארף זיין סיי ליבון און סיי הגעלה כדי ארויסצונעמען די איסור וואס האט זיך איינגעזאפט אין די כלים. אמר ליה רבא האט רבא געזאגט אי הכי אויב אזוי אז די תנא זאגט ביי ביידע דארף מען האבן סיי ליבון סיי הגעלה, סיי ביי עבודה זרה סיי ביי קדשים, און מען פארלאזט זיך איינס אויפן צווייטן, אויב אזוי ליתנינהו לכולהו בחדא ביי אדער עבודה זרה אדער ביי קדשים זאל שטיין ביידע וואס מען דארף האבן, וליתני חדא באידך אחריתא, מען זאל ארויסלערנען אן גארנישט זאגן די אנדערע whichever one you're not using, זאלסט ארויסלערנען פון די צווייטע, ולימא מען זאל דאמאלס זאגן יגיד עליו רעיו, נישט איינס דא און איינס דא און make a connection. so זעהן אז רבא איז נישט געווען happy. אז מ'זאל טון ליבון און הגעלה צוזאמען, מ'זאל דארפן טון ביידע, נאר באמת מסברה פארשטייען מיר אויך נישט פארוואס מ'זאל דארפן האבן ביידע, ווייל ליבון איז so much more powerful ווי הגעלה. Imagine ווען איינער ווארפט א באל א האלבע מייל און ער קען ווארפן really פאר 2 מייל א באל, און ער זאגט: יא, איך קען אויך ווארפן א האלבע מייל. Obviously אז דו קענסט גיין אזוי ווייט, קענסטו זיכער טון די קלענערע. ליבון איז so much more powerful ווי הגעלה, it doesn't make sense. So מ'זעט די זאך, אסאך מאל ווען בעצם די דיני הגעלה איז נישט שייך, ס'וואלט qualified פאר הגעלה, but for whatever reason קען מען נישט מאכן הגעלה. למשל, אויב ס'דא אסאך cracks אין די כלי, ס'דא חורים וסדקים אין די כלי, so הגעלה wouldn't be enough. טאמער ס'דא rust, rust קען מען נישט טון קיין הגעלה, דעמאלטס גייט מען נוצן ליבון אויף די פלעצער. זעהן מיר, אויף וועלכע מיט א lip, correct. So זעהן מיר אז ליבון איז אזוי פיל שטערקער ווי הגעלה, זאגט רבא, it doesn't make sense אז דאס זאל זיין די סברה. אלא אמר רבא, קדשים היינו טעמא, פארוואס מען דארף נישט האבן ליבון, כדרב נחמן אמר רבה בר אבוה, דאמר וואס ער האט אלעמאל, ער פלעגט, דאמר וואס ער האט געזאגט, היות מען נוצט די כלים on a regular basis, כל יום ויום, מ'האט עס גענוצט אין בית המקדש day after day, so כל יום ויום נעשה גיעול לחבירו, it's like a self clean oven, ס'קאשעט זיך אליינס, so די בליעות קומען ארויס יעדן טאג, און די נעקסטע טאג ווען דו נוצט עס, איז עס שוין clean, ממילא איז not a problem, קומט אויס ס'איז קיינמאל נישט חל די איסור נושא אויף די זאכן וואס זענען איינגעזאפט, אויף די flavor וואס איז איינגעזאפט אין די כלי. היות מ'נוצט די כלי, לאמיר זאגן דינסטאג, די נעקסטע טאג מיטוואך ווען מ'גייט זיצן נאכאמאל, איז עס נאכנישט געווען קיין נושא, ווייל מ'קען עסן לשני ימים ולילה אחד, so at that point איז עס נאכנישט אסור. פאר ס'קומט אן סוף זמנו, it was reused already on the fire, אויב אזוי איז עס שוין גע'כשר'ט געווארן, האסטו נישט קיין פראבלעם. פרעגט ער די קשיא וואס יאסי וויל פרעגן, יאסי האט געפרעגט דא א באמבע קשיא, תינח שלמים איז טאקע דכיון דלשני ימים מתאכלי שני ימים ולילה אחד, אויב אזוי מקמי דהוה נושא קא הוה גיעול, האסט שוין גע'כשר'ט פאר עס האט expired, אבער אלא חטאת כיוון דליום ולילה מתאכלי, you only have one day and one night, כי מבשל בה האידנא, ווען דו נוצט עס די נעקסטן טאג היינט חטאת, די נעקסטן טאג הוה נושא, כי הא דמבשל ביה מחר או שלמים או חטאת, קא פליט נושא דחטאת האידנא, it's gonna ארויסברענגען די sauce פון די דינסטאג'דיגע חטאת, בחטאת ושלמים דלמחר, און ס'וואלט עס געדארפט אסר'ן. אמרי האבן די חכמים געענטפערט לא צריכא, מ'גייט נישט דארפן די היתר, in other words די היתר גייט נישט העלפן, דכי מבשל בחטאת האידנא, הא דמבשל בה האידנא שלמים. In other words, לאמיר זאגן דינסטאג האט מען גענוצט פאר א חטאת, די יענע טאג גייט מען אויך נוצן א שלמים. און אזוי ווערט די שלמים כשר'ט ארויס די חטאת, ס'איז נאכנישט געווארן קיין נושא. אויף אזא אופן, אפילו נעקסטן טאג גייסטו נוצן א חטאת, you don't have a problem. לאמיר זאגן 12 אזייגער גייט מען נוצן א חטאת, פאר 11, פאר 1 אזייגער גייט מען נוצן א שלמים. So you just extended for another 36 hours, האסטו נישט, נישט 36, נאר 2 נעכט, יא, 36 hours, די חטאת למחר, שלמים דאתמול בהדי הדדי קא שלים זמנייהו, די time zone גייט זיך ענדיגן די זעלבע, קומט אויס בשעת'ן בישול פון די חטאת, איז נאך נישט אסור די בשר שלמים פון די ערשטן טאג, והא דמבשל שלמים דלמחר, מ'גייט אזוי איבערטון, אויב אזוי you're not gonna have a problem. זאגט די גמרא, אי הכי, אויב אזוי אויף די טעם הבליעה קומט ארויס דורך עס נוצן on a regular basis, הגעלה נמי ליבעי, זאל מען גארנישט דארפן, זאל מען בכלל נישט דארפן כשר'ן. It sounds like ווי כשר'ן דארפן. אויב ס'איז א complete ליבון, די ultimate כשר'ן process, וואס דארפסטו טון די קליינע? So רב פפא אמר, רב פפא זאגט אז ס'דא א חילוק צווישן א בליעה פון עבודה זרה צו א בליעה פון קדשים. היי, די עבודה זרה, היות מען נוצט נישט on a regular basis, קריט, it gets hardened, ס'זאפט זיך גוט איין, און ס'צעשפרייט זיך אין די גאנצע כלי, ממילא גייט עס נישט ארויסקומען פון הגעלה ביז מען גייט טון ליבון. אבער היי, די קדשים וואס מען נוצט every single day, לא קריט, it doesn't have a chance זיך גוט איינצוזאפן, ממילא איז גענוג הגעלה, a much lighter טהרה, a much lighter כשר'ן, ווייל ס'איז נאר פון היינט, פון נעכטן, whatever, much less, גייט די lighter version ארבעטן. רב אשי אמר, רב אשי זאגט א צווייטע תירוץ, excuse me, לעולם כדאמרן מעיקרא, אמת אריין זאגן אזוי ווי מ'האט ערשט געענטפערט אז הכא היתירא בלע ביי די קדשים למעשה ווען ס'האט זיך איינגעזאפט איז עס געווען כשר'ע פלייש וואס מ'האט געמעגט נוצן, הכא בעבודה זרה איז עס געווען איסורא בלע, originally איז עס שוין געווען איסור. ווען די קשיא לך, עס פרעגט א סתירה דבעינא דקא פליט איסורא קא פליט, אז ווען ס'שפייט עס אויס שפייט עס שוין אויס קיין איסור, נישט קיין פראבלעם, פארוואס? ווייל בעידנא דקא פליט לא איתא לאיסורא בעיניה, למעשה at the time ס'איז שוין נושא איז עס שוין completely איינגעזאפט אין די ווענט, איז גארנישט דא בעין, היות ס'איז נישט געווען ניכר בשעת די איסור איז חל, ווען די time starts clicking און ס'ווערט יעצט נושא קען מען גארנישט זען אויפן טאפ, ס'איז completely איינגעזאפט, אויב אזוי איז די איסור נישט אזוי הארב, און ממילא קען מען זיך פארלאזן און מיקל זיין מיט הגעלה. So דאס הייסט, ווען ס'זאפט זיך איין איז עס געווען היתר. ס'קומט אן די חלות איסור איז עס שוין אינגאנצן איינגעזאפט, די איסור פון בליעה איז נישט אזוי הארב און ממילא איז גענוג הגעלה. Now, מען נוצט די היתר היינטיגע צייטן אויך, איינער וואס האט א כלי וואס מען האט גענוצט פאר פלייש, מען האט גענוצט ממש steak אין די כלי, און יעצט וויל מען עס נוצן פאר מילכיגס. Now, אפילו אויב די פייער איז אריין דורך די פייער, די פלייש איז אריין דורך די פייער אליינס, לאמיר זאגן דורך א שפוד וואס איז ממש אן די פייער אליינס, בדרך כלל כשר'ט מען אין א שפוד, וואלט מען געדארפט האבן ליבון. Right? די regular way וויאזוי מ'כשר'ט האט מען געשמועסט דארף מען האבן ליבון. אבער לויט די גמרא אז ווען ס'איז נישט קיין איסור, ס'האט פשוט איינגעזאפט פון א regular use איז הגעלה גענוג און מ'דארף נישט האבן קיין ליבון, even though ער האט עס גענוצט אויף די פייער ממש, since it was done מיט היתר, די כשר'סט עס סך הכל פון מילכיגס צו פליישיגס, פון פליישיגס צו מילכיגס, איז נישט קיין פראבלעם. Now, שולחן ערוך הרב ברענגט ער נאך א גרעסערע חידוש. אויב איינער האט גענוצט א frying pan פאר פלייש, ס'איז נישט בן יומו, ער האט עס גענוצט 24 hours ago, יעצט וויל ער עס נוצן, ער וויל מאכן א שפיגל-איי מיט מילך. So בפשטות, וואלסטו געהאט בשר בחלב אויפן פייער, וואלט מען עס געדארפט כשר'ן מיט ליבון, ווייל ס'איז אויף די פייער אליינס. אבער לויט די גמרא, היות די מילך איז היתר, די פלייש איז נישט בן יומו, איז עס אויכעט היתר, קומט אויס ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין בשר בחלב, די פלייש האט זיך איינגעזאפט separately, די מילך האט זיך איינגעזאפט separately, ביידע זענען היתר, גייט זיין גענוג הגעלה אדער א ליבון קל. ליבון קל מיינט, ס'איז אזוי הייס, לאמיר זאגן די inside איז אזוי הייס, אז טאמער דו לייגסט שטרוי from די outside, גייט עס ווערן פארברענט אויף די צווייטע זייט. די פייער איז inside, די שטרוי איז פון אינדרויסן, אויב איז אזוי הייס, דאס הייסט א ליבון קל. Now דאס געשענט זייער commonly היינטיגע צייטן מיט די Betty Crockers. פארוואס? היות זיי האבן נאר איין color, זענען אלע רויט, קען מען זייער גרינג אויסמישן פון מילכיגס אויף פליישיגס. איז דא די ביליגע companies, זיי האבן נאך אנדערע colors. Okay. יא, okay. So געוואלדיג. ס'איז שווער צו טרעפן פון אנדערע colors. איז די עצה זאל מען עס אנשפריצן מיט spray paint צו וואס? מיט א אנדערע color און ממילא you're not gonna have a problem. But ס'איז זייער וויכטיג צו וויסן ווען מ'האט די שאלות זאל מען פרעגן א רב ווייל מ'קען מיט דקות'דיגע זאכן change ן די גאנצע פסק. Whenever you have a שאלה, ask your local orthodox rabbi, he'll help you out. That's what you said over there about מאכן א מילכיגע איי, obviously there's no, there's no בענס, it's only clean. אז זיין clean, it was clean, יא. פרעגט די גמרא ועד כמה מלבנן, ביז וויפיל ווען מאכט ליבון, וויפיל דארף מען אראפשיילן מיט די דורך די ליבון, אמר רב מני, מען זאל טון עד שתשאיר קליפתן, ביז ס'וועט אראפקומען די outer layer, so ווען מען מאכט metal, steel קען מען זען, מען געבט עס א האק ווען it's still red hot קען אראפקומען אזוי ווי די outer coating, דאס איז עס, אנדערע זאגן אז ס'מיינט ווען ס'ווערט red hot, ממש ווען מ'קען זען ווען די אייזן ברענט, דאס הייסט ס'קומט אראפ די קליפה, ס'קומט אראפ די outer layer. וכיצד מגעילן, וויאזוי כשר'ט מען מיט הייס וואסער, אמר רב הונא, טאמער ס'איז א קליינע טאפ יורה קטנה, בתוך יורה גדולה, לייגט מען עס אריין אין boiling וואסער אין א גרויסע כלי, it's totally immersed, און ממילא דורך דעם קענסטו עס כשר'ן. וואס טוסטו ווען דו קומסט צו א טאפ פון אומאן וואס גייט צוגרייטן פאר 1000 מענטשן, יורה גדולה איז נישט שייך צו אריינצולייגן א צווייטע, וואס קענסטו טון מאי? תא שמע, ההוא דידא דהוה בי רבי עקביא, ס'געווען אזא גרויסע טאפ אין די הויז פון רבי עקביא, ער האט עס געקויפט פון א גוי, ער האט עס געקויפט אין א flea market און מ'האט עס געדארפט כשר'ן, אהדר ליה עיין ו' עמוד ב', גדנפא דלישא אפומא, האט ארומגענומען טייג ארום די upper lip, די upper rim, ומליוה מיא, ער האט עס אנגעפילט מיט וואסער ביז די top, וארתחיה, ער האט אנגעהייצט די וואסער. אויב אזוי, since די וואסער גייט יעצט ארויפקומען till די top, סגייט bubble ן up און up, די cover, די טייג אליינס גייט אויך ארייננעמען די boiling וואסער, גייט אויסקומען אז ס'גע cover ט די גאנצע lip פון אלע זייטן. רבא איז אזוי נתפעל געווארן פון די עצה, אמר רבא, מאן חכים למיעבד כי הא מילתא, ווער קען אויפקומען מיט אזא פאטענט, אי לאו רב עקביא נאר רב עקביא, דגברא רבי, ער איז א גרויסער מענטש, פאר אים פאסט אויפצוקומען מיט אזא עצה. קסבר, ער האט געהאלטן אז אזוי קען מען כשר'ן די outside פון די כלי, די lip פון די כלי, ווייל די יסוד כבולעו כך פולטו. ומה בולעו בניצוצות, וויאזוי איז די lip בכלל געווארן אסור? דורך טראפן וואס האבן געשפריצט פון inside און געגאנגען אויף די outer lip. אף פולטו בניצוצות גייט אויך דורך די וואסער איז gonna run over, גייט עס אויך שפריצן און כשר'ן אויף דעם אופן. היות ס'איז דאך געווארן אסור דורך אזעלכע שפריצאכץ, וועט עס ווערן כשר אויך דורך אזעלכע שפריצאכץ און אזוי וועט עס ווערן מותר. די היינטיגע צייטן שרייבן די פוסקים וואס וועט זיין ערב פסח, דו ווילסט כשר'ן אזא כלי, but you have a issue, קענסט נישט נישט לייגן קיין טייג, וואס גייסטו טון מיט טייג? איז אזוי, you fill it up till the top, you boil the water גוט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מ'הייצט א שטיין, א גרויסע א שיין decent size שטיין, דו מאכסט עס אויך boiling, דו לייגסט עס אריין, די שטיין וואס ליגט אויף די פייער גייט זיין סאך הייסער ווי די טאפ פון וואסער, גייסט עס אריינלייגן גייט basically זיין א explosion, it's gonna וועט אויפשפריצן אביסל, דאס גייט איבעררינען, און ממילא האסטו גע'כשר'ט די lip, you solve the problem, it wouldn't be a problem. Now, די דין אז ס'ארבעט צו כשר'ן פון inside איז נאר אויב ס'איז געווארן אסור פון inside, למשל מ'האט געקאכט דארטן א דבר אסור, אבער אויב איז עס געווארן אסור פון די outside, לאמיר זאגן ס'איז געווען א טאפ טשולענט, אויף די פייער, און איינער האט אויסגעגאסן א כוס מילך אויף די pot פון outside. So האסטו די top, אבער ס'איז די איסור געקומען פון די outside. Now די מאכל אליינס קענסטו אפשר מיקל זיין, ווייל ס'איז דא שישים, ס'ווערט בטל בשישים, לכאורה קען מען מיקל זיין לויט רוב דעות. But די pot דארף מען יעצט כשר'ן. Now אויף דעם גייט נישט העלפן קיין הגעלה פון inside, ווייל די פראבלעם איז געווען on the outside. וויאזוי קען מען זיך א עצה געבן? So די פתחי תשובה שרייבט אין יורה דעה סימן צדיק בית, צדיק בית, סעיף קטן ג', אדער זאל עס אריינלייגן א גרויסע טאפ if that's possible, אדער זאל ער מאכן ליבון. Now דער חזון איש דינגט זיך, אינטערעסאנט דא איז דער חזון איש מיקל, און ער זאגט אז ער האט קשיות אויפן מונג, ס'ווערט גע based אויף א מגן אברהם, ער איז מיקל, ניין ס'פעלט נישט אויס, מ'קען יוצא זיין מיט ליבון פון inside, will be enough, מ'דארף עס נישט טון פון די outside גארנישט. So האב איך געענדיגט וועגן דיני הגעלה, דיני ליבון, לעצטע חלק פון די משנה, הסכין, טאמער האט מען א מעסער וואס מ'וויל כשר'ן, שפה קען מען עס קראצן אויף א sharpening stone, והיא טהורה מיט דעם ווערט עס ריין. אמר רב הונא בר חמא, ונועצה עשרה פעמים בקרקע, מען דארף עס שטעכן 10 מאל אריין אין די ערד. Now, excuse me, רשי לערנט אז דאס איז חוץ פון שארפן אויף די שטיין, דארף מען עס אויך לייגן אין די ערד אריין 10 מאל. אבער אנדערע ראשונים... כ'הער נישט? ניין, 10 מאל. אבער אנדערע ראשונים פרעגן, דאס איז such an important piece of information that it's step one and step two, ס'פאסט נישט פאר די גמרא אויסצולאזן אזא זאך, ממילא לערנען די ראשונים אדער אריין אדער דורך איינטונקען 10 מאל אין דער ערד, אדער דורך לייגן אויף די sharpening stone. אמר רב הונא בריה דרב יהושע, ווען דו לייגסט אריין די ערד דארפסטו זיין careful איבער קרקע שאינה עבידה, זאלסט נישט נוצן קיין soft ערד, ווייל וואס איז די אויפטו? היות ערד איז אזוי solid tight, גייסט אריינשטעכן זאל עס זיין אין הארטע הארטע ערד, דאס גייט אראפנעמען די שמוץ, עס גייט עס אראפנעמען. So די טור ברענגט בשם ברענגט די דברי די רייד פון די רמ"א, אז יעדעס מאל פון די 10 מאל it should be on a different spot, it shouldn't be in the same place 10 times, ווייל די גאנצע אויפטו איז נאר ווייל ס'איז solid הארטע ערד, אויב איז עס ווייך האסטו גארנישט אויפגעטון און ממילא דארפסטו טון אויף 10 אנדערע פלעצער. אבער אויף כהנא, דאס איז דווקא אז ס'העלפט ווען מ'קאשט עס נאך אריינלייגן די ערד, דאס איז דווקא בסכין יפה שאין בה גומות, אז ס'נישט דא קיין scratches, קריצן, אויף די זייטן. אז מ'רעדט נישט, ס'נישט קיין פראבלעם, א מעסער וואס האט ציינער איז אויך נישט קיין פראבלעם. Excuse me, קענסטו כשר'ן אויף די זעלבע וועג. טאמער ס'דא א crack אויף די זייט, אויף די זייטן, דאמאלס דארפסטו, איז שייך אז די פעטס וועט נישט ארויסקומען פון דעם, ממילא, כ'הער נישט? זאג איך, אפילו א מעסער פון ציינער וואס דו קענסט נישט sharpen ען. It's not gonna help sharpening, מיט ציינער ארבעט נישט קיין sharpening. איז גייט עס, that's not a problem, ווייל די whatever ס'דא דארטן וועט ארויסקומען, די cracks on the side, דעמאלטס גייסטו האבן א פראבלעם. תניא נמי הכי האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא, סכין יפה א שיינע מעסער, שאין בה גומות וואס האט נישט קיין לעכער, נועצה עשרה פעמים בקרקע איז גענוג אריינצושטעקן דארט. ס'שטייט קלאר דווקא אויב ס'איז א פרישע מעסער, מה שאין כן אויב ס'איז שוין האלב moldy און ס'האט שוין לעכער, גייט עס נישט ארבעטן. Excuse me. אמר רב הונא בריה דרב יהושע, דער אופן פון כשר'ן א מעסער אויף אזא אופן איז נאר לאכול בו צונן. In other words, אויב האסטו עס גענוצט פאר פלייש פון צונן, פאר קאלטע chicken, דעמאלטס קענסטו עס כשר'ן דורך אריינלייגן 10 מאל אין די ערד. אבער אויב האסטו עס גענוצט פאר א הייסע הייסע זאך צו שניידן א steak right off the oven, האסטו גארנישט אויפגעטון, גייט עס נישט ארויסנעמען, די ערד גייט עס נישט ארויסנעמען, גייט מען עס מוזן כשר'ן די regular regular process. The reason is because the friction from cutting and the friction from the earth. אויב ס'איז נישט צו הייס. אויב ס'איז הייס. זאגט די גמרא, ווי זעט מען אזא מעשה אז ס'ארבעט ביי צונן? כי הא דמר יהודה, ס'איז געווען א מעשה פון מר יהודה, און דער מר יהודה איז נישט רב יהודה דער תלמיד פון רב און שמואל, א separate אמורא וואס האט געוואוינט סאך שפעטער, געלעבט סאך שפעטער אין די צייטן פון רב און רב יוסף. So מר יהודה איז בוטי בר טובי, בוטי בר טובי האט מען שוין געזען איז געווען א עבד כנעני, הוו יתבי קמיה דשבור מלכא זענען געזעצן פאר דער קעניג פון שבור מלכא, דער קעניג פון פרס. אייתי לקמייהו אתרוגא האט מען זיי גע serve ט דארטן א אתרוג. So פסק אכל, דער קעניג האט געשניטן א שטיקל פון די אתרוג, ער האט אליינס געגעסן. נאכדעם גייט ער טיילן שיריים. פסק והב ליה לבוטי בר טובי האט עס געגעבן פאר בוטי בר טובי and he gulped it down in a minute, there was nothing left. הדר דצה עשרה זימני בארעא איז ער געגאנגען נאכדעם איינגעשטעקט די מעסער, דער גוי, דער שבור מלכא זעט אויס געווען א שטיקל תלמיד חכם, האט עס אריינגעשטעקט 10 מאל אין דער ערד, פסק הב ליה למר יהודה, האט עס נאכדעם געגעבן צו מר יהודה. Now suddenly, בוטי felt dishonored, ער האט געפילט ווי א האסט מיך אראפגעלאזט, איך בין עפעס א גוי וואס? אמר ליה בוטי בר טובי, וההוא גברא לאו בר ישראל, איך האב נישט קיין דין אזוי ווי א איד, פארוואס האסטו מיר נישט איינגעטונקען מיין מעסער אין דער ערד פאר האסט מיר געגעבן? אמר ליה האט ער געזאגט, האט שבור מלכא געענטפערט, מר קים ליה בגויה, דער רבי יהודה ווייס איך איז א פרוש ער גייט נישט עסן קיין דבר איסור, מר לא קים ליה בגויה, איך האב דיך געטראפן אין plenty restaurants, it doesn't seem like you have a problem, דו קענסט handle ן א ווייניגער ווי א OU הכשר. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אז דער קעניג האט אים געזאגט, אמר ליה, אדכר מאי דעבדת באורתא, איך געדענק וואס דו האסט געטון נעכטן ביינאכט. Now די פרסים האבן זיך געפירט אז זיי פלעגן שיקן נשים נכריות, זונות, צו זינדיגן מיט די געסט, און ממילא האט ער געזאגט, ער האט זיך נישט צוריקגעהאלטן פון די עבירה, דו האסט זיך נישט צוריקגעהאלטן מיט די עבירה און ממילא איז עס ביסטו גארנישט אזא ענדע צדיק you can handle א אתרוג מיט א טרייפענע מעסער. Now לאמיתו של דבר, בוטי האט נישט אזוי שטארק געזינדיגט מיט דער פרוי, פארוואס? ווייל ער איז געווען א עבד כנעני, ער האט נישט באקומען קיין גט שחרור פון זיין האר. און ווען די חזל האבן גוזר געווען אז מען זאל נישט וואוינען מיט קיין מיט א עובדת כוכבים בדרך זנות בצנעה, האט מען נאר גוזר געווען אויף א full איד נישט אויף א עבד. אבער דער מלך האט נישט געוואוסט פון דעם, האט ער געטראכט אז בוטי איז נישט מקפיד אויף דעם, ער איז נישט אזוי careful פון די איסורים וועט ער נישט האבן קיין פראבלעם מיט די גוי'אישע מעסער, אבער really א עבד איז מוז אויף אלע איסורים אזוי ווי א רעגולער איד, אזוי ווי א אידישע פרוי at least, און ממילא וואלט דאס זיכער געווען אסור, וואלט ער נישט געמעגט עסן פון אזא מעסער. Now, ער ברענגט דא צו א שיין שטיקל אז די, אינטערעסאנט וויאזוי די מסכתא finish ט זיך, right מיט אזא מעשה, it's interesting, וואס איז פשט דערפון? מסכת איז busy מיט עבודה זרה, די וואס דינען עבודה זרה, עס ענדיגט זיך מיט די מעשה וואס איז busy, מען גייט פון איסור אכילה צו איסור עריות, what's the connection? So די איסורים, די איסורים טרעפט מען צוזאמען אין משנה תורה לויט רמב ם אין ספר קדושה, ער נעמט צוזאם ביידע די סארט הלכות as one volume, ווייל זיי זענען נוגע פאר די קדושה פון עם ישראל, און מען זעט עס אין די פסוק, די פסוק זאגט ושמרתם את כל חוקותי ואת כל משפטי ועשיתם אותם, ולא תלכו בחוקות הגוי אשר אני משלח מפניכם, אני ה' אלקיכם אשר הבדלתי אתכם מן העמים, זאגט די פסוק ווייטער והבדלתם בין הבהמה בין הבהמה הטהורה לטמאה ובין העוף הטמא לטהור, והייתם לי קדושים כי קדוש אני ה', ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. So מען זעט במשך די גאנצע מסכתא מען האט גוזר געווען מאכלים פון עבודה זרה, זיך צו דערווייטערן פון זיי, מען זאל נישט קומען נאנט דערצו, און דאס הייבט אויף די אידן ס'זאל זיין ממלכת כהנים וגוי קדוש. So מען האט זוכה געווען בסייעתא דשמיא דא מיט די מעשה, א אינטערעסאנטע מעשה צו ענדיגן די מסכתא מיט בוטי בר טוביה, און די גמרא ברענגט דא אז זיי האבן געזינדיגט, ער האט געזינדיגט מיט נשים נכריות. שטייט אין מפרשים פארוואס טאקע האט מען געענדיגט מיט די מעשה אזוי ווי מען האט יעצט געשמועסט, ווייל די גאנצע מסכתא איז געבויט אויף ענינים שבין ישראל לעמים, און דווקא ס'זאל זיין די הבדלה מ'זאל זיך נישט אויסמישן צווישן די גוים, האט די גמרא צוגעענדיגט מיט די מעשה פון נשים נכריות צו וויסן עד היכן הדברים מגיעים ווען מ'איז נישט careful מ'שיידט זיך נישט אפ ווי מ'קען אנקומען. סאו מ'זאגט נאך פון די דברי חיים, די הייליגע צאנזער רב האט געזאגט בשם זיין שווער די ברוך טעם אז ער האט א קבלה אז דאס וואס מ'לערנט אין די גמרא אז מ'האט גוזר געווען פאר פת עכו"ם און בישול עכו"ם, יין של גוים, אטו בנותיהן, בפשטות מיינט מען זאל נישט אנקומען צו זינדיגען מיט די טעכטער. אבער אמאל קען א מענטש טראכטן, איך איך האב מיך אכטונג געבן, איך וועל נישט אריינפאלן, I'll be careful, לצורך פרנסה, די רעגולער תירוץ, און פארשידענע תירוצים פון די יצר הרע. זאגט דער ברוך טעם, די פשט פון אטו בנותיהן, אז א מענטש וואס איז עובר אויף די זאכן און ער איז מיקל מיט דעם, איז מובטח לו, א שארפע לשון, איז guaranteed חלילה, אדער ער, אדער זיינע קינדער, אדער זיינע אייניקלעך גייען רחמנא לצלן חתונה האבן מיט א גוי'טע. קומט אויס דער וואס איז מיקל אין דיע זאכן שפילט ממש מיט א אש להבה מיט א פלאם פייער. Now, יעדער איינער גייט טראכטן וואס זאל איך טון? מען וואוינט צווישן די גוים, מען deal ט מיט די גוים, און מען דרייט זיך צווישן זיי, וואס זאל מען טון? איז דא איין עצה אויף דעם, די גמרא זאגט בראתי יצר הרע בראתי תורה תבלין, די איינציגסטע עצה פאר די יצר הרע איז צו זיין אפגעהיטן מיט די תורה הקדושה, מען זאל ווערן איינס מיט די תורה הקדושה. איך האב געזען פון ר' מיילעך בידערמאן א געוואלדיגע געדאנק, ער ברענגט משם ספרים הקדושים, אלע קרבנות אין די תורה, סיי חטאת עולה שלמים, whatever ס'זאל נאר זיין, שטייט אלעמאל די לשון אשה ריח ניחוח לה'. ס'דא איין קרבן וואס שטייט א אנדערע לשון, ניחוחי. Now, ווען דו פרעגסט איינער, ביי וועלכע וואלט געווען די ניחוחי, די אייבערשטער זאגט מיין ריח ניחוח, מיינס, לכאורה וואלט איינער געטראכט אפשר די קרבנות פון יום כיפור, כ'ווייס, קרבנות וואס קומען אויף עיתים רחוקות, אפגערוקט איינס פון צווייטן, היות we're not so used to it, ס'נישט אזוי common, איז א דבר חשוב. אבער די קרבן תמיד וואס איז יעדן טאג צוויי מאל א טאג דארט זאל שטיין ניחוחי וואס איז פשט? נאר וואס דען זאגט ער, מ'זעט דא א געוואלדיגע מוסר השכל, even though די גאנצע תורה איז חשוב ביים אייבערשטן, ס'איז טאקע א כח פארן against די יצר הרע ווען מ'לערנט, אבער מיט דעם אלעם, דווקא די תורה, די תמיד, יעדן טאג, ס'איז אפשר נישט אזוי exciting און מ'ווערט מיד, מ'האט שוין נישט קיין כח נאכאמאל און נאכאמאל, יא, ווייל ס'איז אזוי שווער, ס'איז בכל יום תמיד, דווקא דאס האט די גרעסטע חשיבות און די גרעסטע כח צו געווינען די יצר הרע. Now באמת יעדע איינער האט מיטגעהאלטן לפי ערכו, איינער מער, איינער וואס האט נישט ארויסגעקוקט פון די גמרא, איינער האט געהאלטן די פינגער אויפן פלאץ, יעדע איינער לויט זיין מדריגה, אבער אמאל קען א מענטש טראכטן, this is my capacity, this is the most I could do, דאס אזויפיל בין איך מסוגל יעצט טון, דאס איז די מערסטע וואס איך קען טון. אבער ס'איז נישט צו גלייבן, א מענטש וועט מאכן אפילו א קליינע שינוי לטובה, וויפיל ווייטער מען קען אנקומען. כ'האב געהערט א מעשה פון איינער געזעצן מיט אין א שו store אין וויליאמסבורג, און ס'איז אריינגעקומען א טאטע מיט א זון קויפן שיך. זאגט מיר יענער ער האט קיינמאל נישט געזען אזעלכע צוריסענע שיך. זאגט ער האסט געקענט זען אלע פינף פינגערס צווישן די זאקן מיט די לאך אין די זאקן מיט די שיך, ביידע שיך זענען געווען fully ventilated, totally open. און די טאטע האט נישט אויסגעזען ווי אזא שנארער, ער האט אויסגעזען גאנץ א ווי א באלבאטישע איד, און ער קומט אריין מיט דעם יונגל און עס האט עפעס נישט געשטימט, it was weird. So מ'האט אנגעהויבן ארויסברענגען boxes, מ'נעמט ארויס איינס און נאך איינס, און במשך א לענגערע שטיק צייט האט מען ארויסגעברענגט פון comfort shoes צו וויאזוי הייסט די fancy שיך, whatever, די fancy שיך, און יעדע dress shoes, און יעדע סארט SAS ביז ביז ווי מ'קען נישט אריינלייגן קיין פינגער פון די הענט. יא, אלע אלע זיידעס און באבעס שיך, אלע סארט שיך, איינס איז געווען נישט שיין, איינס איז געווען צו גרויס, איינס איז געווען צו קליין, bottom line, נאך א לענגערע שטיק צייט האט ארויסגע walk ט אן קויפן שיך. Now, עס איז קלאר געווארן אז עס איז אים געווארן, אים איז געווען באקוועמער מיט די אלטע שיך ווי איידער אריינצוגיין אין א נייע זאך. ער האט געדארפט די push to go out of his comfort zone, נייע שיך, ס'וועט אים וויי טון אביסל, ס'וועט נישט זיין אזוי באקוועם, ס'איז אים געווען בא'טעמ'ט, איך וועל בלייבן אין מיינע לעכער, איך וועל בלייבן אזוי ווי ס'איז געווען. ווייל מי יודע וויפיל מאל אונז טרעפט מען זיך אין אזא מצב, ווי אזוי ווי מ'רעדט דא, ס'איז באקוועם, אונז זעמער אויף א גוטן פלאץ, מ'האט מורא ארויסצוגיין פון די comfort zone, ער רעדט זיך איין ער קען נישט טון מער, אבער מיט א קליינע שטופ קען מען זען ווי ווייט מ'קען אנקומען. Now, יעדע איינער האט הנאה פון די שטופ, מ'גייט יעצט אריין אין מסכת הוריות, מ'גייט פון דארט אריבערגיין, ס'גייט זיין די bridge אריין אין מסכת קדשים, let's not kid ourselves, אונז גיימער אלע דארפן א push, אבער מיט די push און מיט די steadiness פון יעדן טאג וועט מען בסייעתא דשמיא אנקומען צו די ריח ניחוחי פון די תמיד, אשה לה' און די אייבערשטער זאל העלפן אזוי האט מען מסיים געווען די מסכתא, און זוכה זיין מסיים צו זיין נאך מסכתות, אזוי האט מען מסיים געווען סיי די almost סיי די נזיקין, זאל מען זוכה זיין מסיים צו זיין סיי די קדשים און אזוי ווייטער, מחזירין הש"ס צוזאמען, מען זאל וואקסן צוזאמען ווייטער און ווייטער, הדרן לך עשוך את הפועל, סליקו לה מסכת עבודה זרה, הדרן לך עשוך את הפועל, סליקו לה מסכת עבודה זרה, הדרן לך עשוך את הפועל, סליקו לה מסכת עבודה זרה.